Ja, moin, moin un hartlich willkamen torüch to Lass man mal weer Sniper Elite V2 spelen. Wi sünd nu, wat is dat? Tiergarten? Flakturm. Aha, dat kunn denn woll weer ganz schöön interessant warrn. Un vör allem lang. Ik glööv, in so'n Flakturm kummt man nich so rin. Na ja, wi mal kieken. Jetzt wusste ich, wie ich Müller erwischen konnte. Mit einem guten Schuss vom Flakturm zu seinem Kommandoturm. Aber die Russen hatten sich genähert. Sie schnitten mich von meinem Aussichtspunkt ab. Ich musste die Frontlinie überqueren, an den angreifenden Roten vorbei und eine der am besten verteidigten Festungen in Berlin infiltrieren. Dafür trainiere ich. Nur ich, mein Gewehr und ein Ziel. Na ja, wi mal kieken. Ach du Kacke, dat is aver slecht tekent. Hier is ja gor nix optekent. Also echt? Ja. De beholen wi. Ups. So. Ik glööv, dat schull henhauen. Подумай. Они разрешат оставить вести, которые мы найдём? Нет, их реквизирует командование. Чёрт, ну ты же не скажешь им, если я что-нибудь незаметно положу в карман? Нет. Солдат убит. Обнаружен противник! Берите! Toll. Na ja. Nee. Hey, wo hebbt wi nu mien Gewehr 43? Oh. De will ik wedder hebben. Dor is nämlich mehr Schuss in. So. Dor kummt doch bestimmt nu eener dör. Он где-то здесь. Продолжайте искать! Найдите его! Смотрите в оба! Ja, Junge, de. Он где-то здесь. Ищите лучше! Wachten wi mal. Dor is keener. Dor ok nich. Aver ik gah mal dorvun ut, dat dat bestimmt nich allens weer. Er ist hier irgendwo. Op alle Fälle sünd dor irgendwo noch welke. Ik weet bloots nich wo. Ganz lustig. Dor. Ups. Hilfe! Ja, ik glööv, dat warrt nu so sacht mit ween sien, wa? Geiht dat rünner? Ach so, dor geiht dat so nich hinner de Front. Nu bün ik hier eerst schöön hoochlopen un nu schöön weer daal. Klasse. Aver hier is noch mal en Gang dortwüschen apen. Un dor schall ik ok irgendwie hen. Aver ik schall ok dor hen. Больно. Больно. Что случилось? Он где-то здесь. Продолжайте искать. Найдите его. Он где-то здесь. Ну-ка, покажись, снайпер. Граната! Бежите! Na? Kummt ok keener? Найдите его! Hä? Смотрите в оба! So, dat weer de letzte. Dor schall ik hen. Also is ok goot na buten. Ik help mal beten. De. Ja, kloor. Knallt sik man sülver af. Ik fraag mi nu echt, wo ik nu hen schall. Na, dorhen kann ik nich. Denn marscheren de eenfach wieder. Dor is de Düütsche. Mann, wat is dat en slechte Sicht hier. De scheet ik denn eerst weg. Okay, doch, de Hals. Ja, kloor. Ja, loop man wedder dorhen. Ik krieg di doch. So. Hier hebbt wi noch wat Munition. Sühst du woll. Schall ik dor wirklich rin? Aver de Fraag is nu, of neddern oder baven. Ik glööv, segg ehr baven, aver nee, baven is dicht. Jo, komplett. Also doch, neddern rin un na baven kämpfen. Toll. Aver hier prügelt sik ok allens, wat noch en Gewehr holen kann. Un wo schall ik hier nu hooch? Also bün ik doch verkehrt. Also doch buten rüm. Ganz buten rüm? Oh. Ach so. Dor schall ik ganz hen. Ach du Kacke. Dor hebbt wi een. Dor hebbt wi een. Das Gebiet ist sicher. Ja. Das Gebiet ist sauber. Oh. Na, wi mutt twee weg. Un de. So. Sünst noch irgendwo een? Jo, dor. Kummt de nu weer oder nich? Dor is keener. Is even wedder dor een. Dat is doch nich de Dore. Doch. Wat en Scheiße. Liggt dor de ganze Tiet un denn. Dat süht immer so ut, as of de doot is. Denn mutt ik mal gau mal mien Mikro richten. Na. Dat was doch schon so. Is dor sünst noch een? Ik glööv nich. Dor weer dat doch irgendwo. Ah. Hier geiht doch irgendwo. Oh. Ah, hier kriegen wi noch wat Schönes. Upsala. Ja, toll. Ach, kummst du noch so wiet dör? Jo. Ach ja. Eens. Ja, kloor. Ja, bi mi huult dat ok al. Dat is woll ganz schöön. Oh, oh, aha. So. De warrt doch so glieks. Un, nee. Ach, denn laden wi noch eenmal na. Ja, richtig. Oh Gott. Ja, ungefähr. Dat seh ik ok so. So. Ik wull bloots mal op de Hööchde, wo ik de instellen sall. So. Junge, de. Ach, du leevst ja noch. Leiche durchsuchen. Gewehrmunition. Ja. Dat de ok immer schöön Gewehrmunition mit dorbi hebben. Ik heff keen Ahnung, woher de dat hebben. So, wo schon? Ja, goot. Dat is de Ingang. Aver denn bün ik immer noch nich in de Komplex ganz baven. Un vör allem weet ik denn ok noch nich, of ik denn noch ganz veel rünner schaff. Ach toll, hier harr ik ok noch dat Ding in de Luft jagen kunnt. Klasse. Oh, hauha. Ah, dat sünd immer bloots 40 Meter, aver 40 Höhenmeter. Un dat in düütsche Bunker. Ik glööv, dor nehm ik denn doch mal lever wat Leiseret. Ups. Was im Prenzlau geschehen ist? Ja, alle Überlebenden. Ich hoffe, dass unsere glorreichen Kommandanten einen Plan haben. Denn ich habe keine Ahnung, wie lange wir das aushalten können. Scheiße. Mann am Boden! Da drüben! Sucht weiter. Dat is zwar nich unbedingt mien Plaan. Aver wenn klappen deit. Ach ja. Na ja, hett klappt. Zwar nich so, as wat ik mi dacht heff, aver. De is ok doot. Goot. Schaad. Ik harr dacht, dor krieg ik noch wat. Aver, na ja. Ok nix. Ah, dor gifft dat wat. Dor gifft dat wat. Toll, Gewehrmunition. Klasse. Dat weer jetzt nich unbedingt so prickelnd. Dor schall ik hen, aver ganz ehrlich, denn will ik ok noch mal hier rinkieken. Also Musik hören se goot, ja. Ach. Toll. Ah. Stene. Nee, denn mutt ik noch mal wieder hoochkieken. Hey. Heff ik doch een erwischt. Ik harr dacht, ik harr gor keen erwischt. So, 16 Meter, 14 Meter. Un de Musik luder warrt. Ja. So, gau naladen. Toll. Aver echt toll. Ah. Ach ja. Hilft mir! Ja. Kontakt! Dynamit. Klasse. Tuusch ik gegen Sprengstoffgranate. Eenmal 19 Meter un een Etage höger, över 15 Meter. Wo klingelt dor nu dat Telefon? Ach, hier gifft dat weer. Ah, toll, Gewehrmunition. Aver nee, ok 'ne Granate. Dat is ja mal wat. Ik kann also nich an Telefon gahn. Dat is schaad. Unrealistisch. So, gifft dat hier noch wat? Irgendwie wat, wat man insammeln kann? Nee. Gor nix. Ach, hulladi. Nu krieg ik för mien egen Schatten Angst. So, dor geiht dat höger. 3 Meter. Ik schall also dor rin. Hier gifft dat nix. Nich noch irgendwie wat mehr. Nee, tatsächlich nich. Dor is Wand. Ah, denn mutt ik hier na baven. Eerste Stock. Ja, toll. Woveel Stockwerke hett dat Ding? Op alle Fälle kunn dat noch ganz schöön Krise warrn. Ach ja. Eenmal 11 Meter. Okay, ik bün also mal op richtige Stockwerk. Hä? So. Hä? Ach so, dor achter. Ja, de harr ik nu echt nich wirklich sehn kunnt. Ja, de Musik lett ok nich op wat Schönes hoffen. Ach so. Ich brauche Hilfe! Toll. Sanitäter! Ja, schimp man. Aver laat mi. Kannst du di mal wat beeilen mit Verrecken? Hilfe! Okay, doch. Ik wull ja seggen, schall ik noch nahelpen? So, 41 Meter. Mehr heff ik nich. Aver liekers will ik denn hier gau mal langs kieken. Nich dat Level. Oh, schöne Mine. Oha. Ja, toll. Ja, klingelt man wedder. Hier noch irgendwat Interessantes? Irgendwat, wat man mitnehmen könnte? Nö. Warum is hier alles leer? Wi sünd hier in Bunker, Mann. Ach so. Schall ik noch en Etage höger? So, aver weetst wat? Denn will ik mi op de Rückweg irgendwie wat sichern. Un wenn de hier nu tatsächlich noch weller kamen doot, wat ik mal stark von utgahn do, denn will ik tominnst en beten wat Sicherheit hebben. So, nu sünd wi hier. Flakturm. Hier sünd de Flakgeschütze. Gewehrmunition. F1-Granate. Oh, sogor twee Stück. So. Och, nö. Kann ik dat nich ok von hier regeln? Ach so. Dat is ja mal. Also doch hier baven. Denn hoffen wi mal, dat hier nich allto vele Lüüd rümgeistert. Dor geistert eenmal een rüm, dor is en tweete een. So, de twee sünd utschalt. Wüllt ji mi verarschen? So, nu kriggst du noch mal en Ohrloch. Hett ok noch keener höört. Dat is goot. So, un hier harr ik doch jüst even een sehn. Kummt de nu oder kummt de nich? Oder wo löppt de överhaupt langs? Na, Junge, di. Sitten denn hier ok keen an de Dinger? Is dat denn? Lopen de vullautomatisch? Tatsache, de lopen vullautomatisch. Ja. Dor is keen. Wat en harde Sock hier. De lopen vullautomatisch. So, wo is denn nu överhaupt mien Ziel? Toll, 15 Meter in de Richtung. Na ja. So, nu bruuk ik noch mal weer een mehr. Weet bloots noch nich, wo lang. So, eerst du. Denn du. Un allens lautlos. Geil. Dat heet, hier kann tatsächlich noch een sien, aver ik weet noch nich genau wo. De lopen immer noch vullautomatisch. Ja, toll, ik schall wedder een wieder rünner, oder wat? So, eens. Twee. Un dor fehlt noch een. Is de al afbagen? Süht mi meist so dorna ut. Ik schall eenmal dor wedder ünnen hen. Ja, ach so, dor wedder ünnen hen. irgendwie weerkamen, ey. Hoppala. Was ist passiert? So, de. De. Kacke. Ah. Nee, is doch noch een. Hup, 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 hup. Ja. Klasse. Nein, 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 nein. Verflucht nochmal to. So, weer hier noch een? Ik fraag mi nu echt, woher? Schall stahn, ne, toll. Schall ik nu eenfach rünnerlopen? Schöne Scheiße. In de Richtung eener? Nee. Meter. So, hier hebbt wi eenmal Teenräder, de dat Ganze andrieven doot. Kann man dor nich eenfach bloots en Flint twüschenstoppen? Vun Düütsche een? Ja. Oh, Junge, di Junge, di Junge, di. Ach so. Sunny is dat. Un vun hier, okay, denn heff ik mi ok völlig verkehrt verbarrikadeert, aver weetst wat? So, denn mal nehmen. Wo sitten se denn? Ik will hier nich toeerst de Fölsche umleggen. Dor hebbt wi em un dor hebbt wi em. Dor hebbt wi noch so'n Kollege Bratwurst. Un denn nehmt wi eerst de Hauptperson. Treffer versenkt. De. Na, versöök ik noch vun hier. So. De nehmt wi noch. Ach ja. 14 Meter. Oh, Junge, di Junge, di Junge, di. Hier warrt doch noch irgendwo en tweten Utgang? Ja, anscheinend schon. Ah. So. Ah. Bliev doch mal doot. Kannst mi mal en Gefallen doon? Na bitte. Danke. Dörf mi liekers nich to ungestüm föhlen. Ausgang. Dat is, ah, toll. Weer ja ok to eenfach. Weer hier echt veel to eenfach. So, dat is dicht, dat is immer goot. 5 Meter, okay. De kann mal eener de Alarm afstellen, dat nervt so langsam. Holla, de sünd hier op en ganz schöön explosive Eck. Ausgang. Dat höört sik goot an. De Richtung keener. Denn maak mal los hier. Ich werde dich finden. Komm raus. Segg mal. Ach, na goot. So, 21 Meter un 100 Meter. Junge, de Junge, de Junge. Oh. Oh. Hier hebben wi een. Twee. Dree. Veer. Un naladen. Also Schraffeln doot se immer goot, dat heet, dat deit dat tominnst weh. So. Eingang. Runter. Hier. Okay, harr ik ok nich dacht, dat ik de dor Gewehr Munition noch bruken do. 28 Meter in de Richtung. Also doch de richtige Richtung. Ik weet bloots noch nich, wat mi erwartet. So. Ach ja. Nu sünd wi wedder hier. Denn kunn dat ja ween, dat dat klappen kunn. Wo sünd wi hier nu? Hier sünd wi nu. 3 Meter? Moment. Ach so. So, nich 3 Meter. Keen Scharfschützen, nix. Na de Richtung, nee. Oh. Wo? Aua, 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 aua. Upsala. So. Nu kamen wi mal hooch. Ik heff nämlich keen Bock, hier noch even daal to kamen. So. Okay. Ja, richtig. Denn maak wi den Schullerplatt. Verlasse das Gebiet, ja. Dat glöövt man, dat heff ik ok vör. Un weetst wat, ik heff nu keen Bock mehr. Hier, ik loop nu eenfach los. Op alle Fälle is dat Level nu glieks vörbi, wöör ik mal so seggen. Jupp. Okay, leep doch beter as wat ik plaant heff. Un vör allem ok flotter. Ik harr dormit nu länger, ik harr nu dacht, dat dat länger duern deit. Zwar bloots 77 Prozent in Anführungsstrichen an Treffsicherheit, will fief Sprengstoffkills. Längste Schuss, ja, noch nich mal 300 Meter, ja, ganz ehrlich, wat wullt du denn? Aver ik harr mi ok nich noch wieder trüchstellen kunnt. Schade. Na ja. Denn sünd wi nu al mit nächste Let's Play ok al fertig. Un denn sehn wi uns bi't nächste Mal, bi't nächste Video, wenn ji wüllt, wedder. Bit denn, noch en schöne Dag wünsch ik jem un denn süht man sik bi't nächste Mal wedder. Eerstmal, moin.